Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, hari ini kita sudah memasuki hari yang luar biasa karena masih hadir. Kita alhamdulillah diberi kuasa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk bisa hadir. Kami bersama datang bersama istri saya dari Bandung. Ya, bagi saya Bandung malu saya karena Bandung tidak sejauh datangnya Master W dari Taiwan. Sudah datang susah-susah kemari, beliau masih menularkan ilmunya. Nah, saya cuma datang sebagai pendengar. Saya merasa sangat berterima kasih bahwa usaha saya dari Bandung bukan apa-apa. Profesi saya mirip Master W, tapi bukan untuk penyembuhan alternatif, tetapi profesi saya adalah menyembuhkan perusahaan yang lagi sakit. Sama saja sakit juga. Jadi nanti saya kalau sudah ilmunya lengkap, moga-moga pasien perusahaan saya bisa saya pakai ilmu dan fisiologi. Saya juga dengar tadi pagi Pak W, Master W menceritakan ada salah satu dari Singapura atau Taiwan yang masih muda sedang memformulasikan menjadi disertasi PhD dia mengenai pengobatan fisiologi. Artinya saya semakin yakin bahwa secara ilmiah metode ini sangat bisa dibuktikan. Master W, saya tidak terkira terima kasih saya ingin menceritakan sejak cakra saya dibuka hari pertama, seperti teman-teman yang tadi pun, sleeping quality saya sangat meningkat. Jadi tidur saya nyenyak, cuma saya bangun kadang-kadang saya kecewa. Kenapa saya tidak bermimpi? Biasanya suka mimpi-mimpi indah, sekarang tidak ada. Jadi karena saking pulasnya tidur. Nah, hari pertama saya mencoba untuk diterapi karena saya pelanggan amlodipin 10 mg itu tekanan darah tinggi. Tetapi alhamdulillah terakhir ini saya sejak datang ke sini saya sengaja tidak membawa amlodipin. Saya kalau bahasa Jawanya itu ingin menguji kesaktian. Jangan-jangan dengan terapi ini saya tidak berkeyakinan sejak awal saya tidak mau akan. Jadi kalau sakit pun di sini sudah banyak relawan yang akan membantu saya. Jadi saya tidak usah khawatir. Alhamdulillah sampai hari ini karena sleeping quality saya membaik sehingga saya pun tidak terasa gejala-gejala untuk tekanan darah tinggi saya yang biasa terasa di leher. Sekarang sampai hari ini tidak terasa. Hari pertama saya diterapi sama relawan, saya juga sampaikan luar biasa kepada panitia yang telah melaksanakan. Saya pikir panitia ini ada yang berbeda dengan kalau kita ke rumah sakit ataupun ke poliklinik. Yang saya tangkap, mereka melayani kita dengan penuh kasih sayang. Subhanallah, ini luar biasa. Kalau kita ke dokter belum apa-apa sudah ditanya sakit apa kamu, disentuh pun tidak. Di sini kita disentuh, belum apa-apa kita punya keyakinan bahwa oh ya ini kita dengan hati disembuhkannya kita. Sudah itu kita keluar tidak terkejut melihat pil, tidak ada pilnya, sehingga kita bisa dengan enak merasakan apa yang sudah diterapi. Hari kedua saya mulai ikut jadi relawan untuk menerapi. Ada kejadian yang saya baru mengerti kemarin yang dijelaskan oleh Master W, bahwa kalau 5 kesempatan kita mendapatkan energi. Saya hari datang kemari batuk cukup sering. Begitu saya menerapi bapak-bapak yang sakit kandung kemih, saya coba terapi meskipun saya sendiri bisa atau enggak saya, tapi saya nekat aja. Saya terapi selama saya menerapi 30 menit, batuk saya tidak nongol. Saya sampai lihat ke kiri ke kanan, apa batuk saya tidak ke bapak ini ya? Saya khawatir bapak ini keluar batuk malah. Tapi saya pikir saya sendiri selama menerapi 30 menit tidak batuk. Ini sungguh mengejutkan. Padahal sebentar-sebentar saya kalau ikut pelatihan ambil minum supaya tidak batuk kayak anak. Hari tadi pagi saya berniat menjadi sukarelawan lagi. Saya duduk
bermeditasi, tiba-tiba badan saya, punggung saya ini melepuh. Saya belakang kok saya pikir saya giliran antrian untuk menjadi relawan. Begitu saya lihat, saya ditepuk oleh Master Wei. Wah, ini luar biasa. Master Wei mau, saya nggak mengerti bahasa Mandarin lagi. Sudah saya mengikuti Master Wei saja, mau kemana Master Wei pergi. Sudah itu saya disuruh duduk. Disuruh duduk, ngapain ini saya? Ternyata beliau nanya, mungkin ada salah satu relawan yang mengerti bahasa Mandarin menjelaskan, kamu sakit apa? Saya sakit tekanan darah tinggi, tapi sekarang saya batuk. Nah, Master Wei langsung melakukan terapi ke saya, dan luar biasa. Bagi saya ini pengalaman yang luar biasa bagi saya. Subhanallah, karunia Tuhan bahwa saya langsung ditangani oleh Master Wei. Ini suatu kesempatan yang terbayarkan bagi saya, bahwa saya jadi tahu bagaimana seorang master mengobati, karena saya sendiri merasakan. Dan saya merasa, tidak tahu karena saya yang kemarin dijelaskan oleh Master Wei, badan sampai memutar-mutar. Saya badan tidak memutar-mutar, tetapi saya rasa Master Wei seperti menggoyang-goyang begitu badan saya. Dan luar biasa hangatnya badan saya. Ada 4 titik yang beliau lakukan terapi kepada saya. Alhamdulillah begitu. Subhanallah, juga setelah saya selesai diterapi ke beliau, seperti iklannya Antang itu, 12 batuk saya. Alhamdulillah. Jadi saya berkesimpulan, kalau batuk saja bisa, lebih cepat saya yakin insya Allah penyakit yang lebih besar lagi kita bisa sembuhkan. Nah, ini saya juga berkeinginan, kalau untuk diri saya sendiri insya Allah saya sudah diberikan caranya. Dan ini kalau dokter kan tidak pernah dikasih caranya sebelum beli obat. Kita diberi tools untuk bagaimana mengobati diri kita. Ini luar biasa. Sehingga metode ini saya sangat ingin bisa mendengar guru yang diasuh oleh Master Wei bisa lulus PhD nanti di bidang longevitologi. Ini sangat penting bagi kita semua, bahwa membuktikan bahwa metode ini betul-betul ilmiah. Sekali lagi kami ucapkan terima kasih kepada Master Wei. Dan saya mengenal longevitologi ini dari Pak Johan. Kami kebetulan ada kaitan bisnis dengan Pak Johan. Kami kalau perjalanan bisnis menuju China, selalu kami membawa Pak Johan untuk menjadi translator. He is a good translator karena beliau juga mempunyai background yang sama dengan saya di bidang engineering. Jadi kami nggak pusing kalau diterjemahkan oleh Pak Johan. Dan selama beberapa hari di sini, saya juga berterima kasih kepada Pak Johan karena literasi penjelasan beliau dalam bahasa Indonesia sangat mudah untuk dicerna oleh kita yang tidak berbahasa Mandarin. Terima kasih Pak Johan. Terima kasih Bapak-Bapak.